Océanor vous présente votre émission 100% émotion, Fond de cœur. La mi su la plaz de l'Ermitage, dan lé Filao, konm ou voi. Bin, mi an konpagni de mé zami, ma fami, ma maman, kouzine, ma sèr é mon ami Marion. Nou la fé in bon rougay sosis préparé par la mami é in ti kari poi avèk in ti kari lo ton. Voilà, in ti piman, in ti sos piman, in ti poulé dir péi. Mami, lé, maman, ali, sa sé son zafèr, sa. Anou nétoy la kaz, ali fé kui manzé. Mon pli bo souvnir avèk maman, sé lé fèt de fin d'ané, parske sé son anivèrsèr, le 24 désanm. É la, sé kékshoz de mazik, parske, voilà, li lé kontan, nou fé plézir, sa zourné, sé, voilà. Fé kui manzé, nou lèv bonèr le matin, nou prépar tousa dan la zoi, nou lé kontan, koi, an fin de kont. Mi remèrsi mon momon d'avoir fé amoin. Parske sinon, mi noré pa été la. Épi voilà, pou aprésié avèk lé jan ke mi èm, mé zami, la fami, tousa. Voilà. Sa sé mon momon, Noéline, tout moun i kréy Noé, son ti non gaté. Une maman aimante, une amie, une confidente. Momon, mi èm aou. Mèrsi, mi èm aou. Voilà. Océanor vous a présenté votre émission 100% émotion, Fond de cœur.